Oke guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So hari ini saya nak kongsikan satu smartwatch yang saya rasa memang mampu milik untuk semua golongan. Jadi ini adalah Xiaomi Watch S1 Active. So korang boleh lihat di sini lah. Saya rasa S1 Active ni dia more to workout smartwatch, dan yang S1 ianya more to professional. Tapi saya rasa ianya tak kisahlah kalau korang gunakan S1 Active untuk daily use pun tak ada masalah. So guys, untuk first impression lah. So bagi saya, Xiaomi Watch S1 Active ni memang menarik perhatian dan memang sangat interesting. So dari segi dia punya display, ianya menggunakan display AMOLED 1.43mm dan ukuran lug to lug ianya lebih kurang dalam 47mm. Jadi Xiaomi Watch S1 Active ni bukanlah smartwatch yang kecil. Dan kita lihat dia punya strap ianya menggunakan soft silicone strap. Jadi memang sesuai lah soft silicone strap ni, sebab kalau korang gunakan NATO strap ataupun korang gunakan leather strap untuk workout, jadi ianya akan menyerap peluh kita. Dan apa yang menarik tentang dia punya strap adalah dia ada trigger untuk quick release. Jadi korang tak perlu tool untuk korang buka korang punya strap. Jadi korang just perlu tarik korang punya trigger and then korang boleh releasekan korang punya strap. Jadi bagi saya ini sangat senang dan sangat penting lah. So in future saya harap lepas ni smartwatch akan gunakan future quick release ini. In terms of build quality dan juga dia punya material, so ianya menggunakan glass fiber reinforced polyimide. Jadi saya boleh katakan plastik ini adalah jenis plastik yang sangat keras dan sangat heavy duty. So kalau ianya terjatuh secara tidak sengaja, saya rasa ianya tak akan pecah secara instant. So korang jangan risaulah. Unless kalau korang sengaja pecahkan smartwatch ini, so maybe ianya akan pecah. So guys, sekarang ni kita sentuh dia punya interface dan juga dia punya feature. So Xiaomi Watch S1 Active ni menggunakan proprietary OS. Jadi apa yang saya boleh katakan, dia punya OS memang smooth lah guys. So ianya lebih kurang 60Hz macam tu lah dia punya refresh rate. Jadi saya rasa ianya taklah susah sangat untuk digunakan, taklah susah sangat untuk dioperate. Sangat senang untuk kita operate smartwatch ini. And then dia punya customization, korang boleh tukar dia punya watch face. Jadi watch face yang default ni dia tak banyak lah dalam smartwatch ini. Tapi kalau korang nak download watch face yang lain, so korang boleh connect korang punya smartwatch dengan Xiaomi Fitness app. So di situ korang boleh tweak korang punya settings. Lepas tu di situ jugalah korang boleh cari watch face yang mengikut cita rasa korang. Untuk connectivity, korang boleh connect menggunakan Wi-Fi ataupun korang boleh connect menggunakan Bluetooth. And then dari segi dia punya sport modes, so untuk sukan ianya support lebih kurang 19 jenis sukan. And then untuk fitness modes ianya ada 117 jenis fitness mode. So korang boleh select lah apa workout yang korang nak buat. Contohnya kalau korang nak running, so korang boleh pergi ke sport mode and then korang cari running mode. Jadi di situlah korang boleh monitor berapa steps yang korang dah buat, berapa heart rate yang korang dah dapat, and then berapa distance yang korang dah cover, and then berapa kalori yang korang dah burn. Jadi biasanya kalau seseorang dah decide untuk membeli sebuah smartwatch, memang dia orang akan orang kata nak monitor dia orang punya heart rate, lepas tu dia punya calorie burning, berapa steps yang dia orang dah buat, lepas tu berapa distance yang dia orang dah cover. And then yang bestnya tentang smartwatch ini adalah korang juga boleh monitor kadar oksigen dalam darah korang. So dalam tempoh endemik sekarang ini, saya rasa memang sangat penting untuk kita selalu monitor kadar oksigen dalam darah kita. So instead of korang nak gunakan oximeter, sekarang ni korang boleh gunakan smartwatch untuk detect ataupun monitor korang punya kandungan oksigen dalam darah korang. Jadi selain daripada itu, smartwatch ini juga support voice command. Cumanya sekarang ini saya tak dapat nak demo lah sebab saya tak gunakan voice command
pada semua gadget yang saya ada. Jadi korang juga boleh gunakan Alexa pada smartwatch ini. Ianya juga ada apa orang kata, function-function yang lain jugalah. Contohnya stopwatch, lepas tu breathing training, lepas tu korang boleh monitor kita punya deep sleep. Lepas tu dia ada stoppage time. Lepas tu yang bestnya, yang tak pernah saya lihat dekat smartwatch adalah korang boleh gunakan flashlight dekat smartwatch. So sekarang ni saya nak demo dia punya flashlight. So korang boleh lihat lah, di sini dia ada button flashlight. So saya akan tekan button. Jadi dia punya flashlight dia seperti ini. So ianya taklah terlalu terang seperti flashlight yang biasa. Tapi kalau korang dalam keadaan yang emergency, jadi smartwatch ini dia boleh membantu kita. So dia macam ni lah. Dia cuma blast dia punya brightness dalam kadar yang maksimum. So dia seperti ini. So korang kena ingat lah, smartwatch ini dia punya certification untuk water resistant adalah 5 ATM saja. Jadi ianya splash proof. Lepas tu korang masih boleh membawa smartwatch ini untuk swimming. Cumanya korang tak boleh nak bawa smartwatch ini untuk diving. Jadi kalau setakat korang tengah running, tiba-tiba hari hujan, so korang tak perlu risaulah. Memang ianya splash proof. Dan in terms of battery lah, jadi ianya didatangkan dengan bateri berkapasiti lebih kurang 470 mAh. Jadi saya boleh katakan bateri ni dia agak besar lah. So kalau setakat kegunaan kita yang typical user lah, kita tak connect kita punya smartwatch dengan smartphone, saya rasa ianya boleh bertahan lebih kurang dalam 24 days, 2 minggu macam itu. And then kalau korang selalu connect dengan smartphone, saya rasa ianya boleh bertahan lebih kurang dalam seminggu lah. And then kalau korang jenis yang memang fully utilize korang punya smartwatch, korang on semua sensor dan korang tiap-tiap hari guna GPS, saya rasa maybe sehari korang kena cas sekali ataupun 2 hari sekali korang kena cas. Dan masih lagi ianya subjektif, ianya bergantung dengan penggunaan masing-masing. And then saya juga ada discover satu feature yang best. So smartwatch ini kalau korang lepas korang mandi, so maybe lepas korang swimming lah, maksud saya lepas korang swimming, maybe ianya akan trap air dalam smartwatch. Jadi korang boleh gunakan feature ini untuk buang air. So saya akan demo lah. Clearing water, so dia akan ada bunyi seperti ini. Saya tak berapa pastilah sampai mana ataupun tahap mana keberkesanan feature ini untuk buang excessive water. Tapi kalau korang tak guna pun, saya rasa ada baiknya feature ini ada terdapat dalam smartwatch ini. So it is a good thing. Overall lah, apa yang saya boleh katakan, smartwatch ini memang sesuai lah untuk semua golongan. Tapi dia punya price agak pricey sikit. Tapi nak kata ianya murah tak juga, nak kata ianya terlalu mahal pun tak jugalah. So dia punya price range lebih kurang 600 hingga 700 ringgit Malaysia. Dan dia punya features, dia punya specs, lepas tu dia punya quality, dia punya apa orang kata, design pun saya rasa memang sepadan dengan dia punya price. Apa yang betul-betul menarik tentang smartwatch ini adalah, bagi saya adalah dia punya display guys. So ianya menggunakan display AMOLED. So kita tahu bagaimana profil yang dihasilkan oleh display AMOLED. Color punchy, color vibrant, lepas tu dia punya warna hitam memang truly black. Dan dari segi build quality, saya tak pastilah bagaimana smartwatch yang lain yang sama price range dengan Xiaomi Watch S1 Active ini. Tapi bagi saya, even though plastik ni dia memang sangat keras, tapi dia masih lagi nampak kurang premium lah dengan price yang kita bayar. And then in terms of keselesaan, so saya boleh katakan smartwatch ini memang sangat selesa untuk digunakan. So seperti yang saya kata pada awal video tadi, ianya menggunakan strap soft silicone. Jadi soft silicone ni apabila ianya berada di kulit, memang ianya sangat selesa dan ianya sangat-sangat grip. Dan yang pentingnya smartwatch ni, kalau ianya sangat grip,
Maknanya sensor yang ada di belakang ini ianya akan monitor kita punya heart rate, BPM, oxygen level dalam darah dengan accurate. Maybe ada point ataupun features yang saya tak sempat nak kongsikan dalam video ini. So kalau korang dah beli, korang dah gunakan smartwatch ini, maybe korang boleh kongsikan pengalaman korang dalam ruangan komen yang disediakan. So kita boleh kongsilah kepada semua viewers yang lain. Alright guys, itu sajalah untuk review kita kali ini. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Alright, I see you on the next video. Ciao.